Welcome to the leading site news. Kardom, neli lunsepo Samson Ingti. Nanglitum kadokave ta mephun me-et si dolang pusi neli ning thelo. Pini neli nanglitum kadokave aphan isi birta keme nangthanji do. Labangso birta keme lake non nangkeleji Phre chiklo pen isi portal news mate isi birta kimi nangkeklangji do. Labangso portal news mate birta lake Diphu pensi pachetak ponpo. Lapen labangso portal news amen lake The Leading Site News. Labangso a-news pen ilitum kadokave ta ahokpet abirta mate klardak abirta si ilitum long ponpo. Lasi neli ahin pen nanglitum kadokave aphan choningri ponlo. Labangso birta aphan ilitum kadokave ta ahirjume hangpidun horlonang. Lapen ilitum kadokave ta labangso portal news a-channel ilitum YouTube along sitame subscribe pilonang lapen share pilonang lapen Facebook page along sitame ilitum kadokave ta follow dun horlonang. Lasi neli ahin pen lapu-ansi pachini ponlo. Kardom. Don't miss the leading site news, the ultimate source of news from the hills. It's coming soon.